Halo sahabat OHA, kali ini kita akan membahas berbagai khasiat daun karuk untuk mengobati kesehatan sahabat OHA, baik untuk mengobati asma, batuk, malaria, nyeri tulang, sakit perut, susah kencing, sakit gigi, batuk empedu, dan lainnya. Simak terus videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel obat herbal alternatif. Salam sehat untuk kita semua. Terima kasih pula kepada sahabat-sahabat OHA yang selalu mengikuti video-video dari kami. Terima kasih juga yang sudah subscribe, like, share, dan komennya. Semoga sahabat-sahabat semua diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi sahabat yang baru bergabung, ayo di subscribe dulu agar kita bisa berteman dengan channel ini dan kami lebih bersemangat membangun channel ini serta menyajikan video-video yang berkualitas. Daun karuk atau istilah latinnya Piper sementosum Rox X yang di Indonesia sering juga disebut kaduk, sirih tanah, suruh lanang, cabean, sirih dadu, atau sebutan lainnya adalah tumbuhan yang masih satu famili dengan daun sirih. Namun daun bentuknya agak kecil dan agak keras batangnya. Daun ini ternyata mempunyai segudang manfaat baik untuk obat luar maupun obat dalam, baik itu buahnya, daunnya ataupun akarnya. Nah, untuk mengobati asma dan batuk, ambil 6 lembar daun karuk ini, kemudian cuci sampai bersih. Setelah dicuci lalu ditumbuk sampai halus atau dilumatkan. Setelah itu rebus dengan air kurang lebih 60 ml atau kira-kira sekitar 3 gelas selama 30 menit. Dinginkan dan saring ampasnya. Setelah itu kemudian minum 2 kali sehari. Insya Allah penyakit asma dan batuk sahabat OHA bisa teratasi. Tapi tentunya tidak instan ya, harus secara rutin. Adapun biji dari daun karuk ini juga berkhasiat untuk mengobati sakit perut. Caranya, ambil 3-4 biji buah dari daun karuk ini. Setelah itu direbus sampai mendidih, angkat, dinginkan, dan minum secukupnya. Adapun akarnya bisa juga untuk mengobati penyakit batuk. Caranya dengan cara seduh dengan air panas, minum selagi hangat. Lakukan 1-4 kali sehari, tergantung dari intensitas batuknya sendiri. Akarnya juga bisa mengobati malaria. Sama, ini diseduh airnya kemudian minum 2-3 kali sehari. Adapun untuk sakit gigi bisa juga sama dengan akarnya, seduh dengan air panas, minum selagi hangat 1-4 kali sehari. Dan untuk batuk empedu atau susah kencing, akarnya ambil 1 genggam, rebus dengan 3 gelas air, saring, kemudian setelah disaring minum 2 kali sehari pagi dan sore. Daun karuk juga bisa digunakan untuk obat luar seperti nyeri tulang ataupun mengobati panu. Caranya, untuk mengobati nyeri tulang, daunnya ditumbuk sampai halus kemudian ditempelkan di bagian yang sakit. Lakukan beberapa kali setiap hari secara rutin. Itulah khasiat dari daun karuk yang sering digunakan oleh masyarakat di daerah kami sebagai ramuan turun-temurun dari leluhur kami. Semoga bermanfaat, dan bila ada indikasi-indikasi di luar itu sebaiknya berkonsultasi dengan dokter ahli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.